lamsoko silong titargar kokborok channel nai tongnai sini bayasungno hingkai tini silong tir kokborok silong tir common number channel nai tongnai rong no belai belai kheno lamso hingkai tini 11 tarik 1 March 2024 ni hingkai bayasang जों नायलायनाय house ending pamai ke kogoi success ong pamai ke house ending kari tai tenin house ending tamo apa जों नायलायनाय bayasang kai narok channel jodi katalongoi nai tonga channel na subscribe kai bell icon click kai notification malma kai chawne jodi narok jodi loss ongoi tongkha kai narok house ending thongai profit khai manai ani ora hingkai bayasang khakao narok ani kongno buji manganai nei hingkai bayasang narok na jotna lamsoko silong tir common number YouTube channel hingkai bayasang जों tabuk thanglai jini silong tirni go hingkai जों oro tabuk nailai bayasang miani sala bahai ke success ong katai tini tamo painai abo जों nailai hingkai miani sala जों success mangkha 84 tai 40 wa जों double success mangkha hingkai narokno ang 4 house tai 4 ending rimani hingkai arono जों kanai ba success ang kaini khakao narok jodi nongyako hingkai narok no 10 tarik ni video no waisa play khai nai di hingkai 10 tarik ni video no narok waisa play khai nai hingkai narok buji mannai hingkai bayasang जों miapura success manmani abo belai khe narok khakao narok esara thingya pano narok efarole thongai success mangkhana hinai tamani hingkai जों miapura efara narok na ang 4 house tai 4 ending 4 house tai 4 ending narok no rimani hingkai abo narok success wngkana hinai narok no bahino hingkai bayasang narok omo haike narok soya kari nai tongdi tai narokni hamjakma tai subama kai narok ano support khai tongdi hingkai जों sabram no success mannai tai sini hamjakma tai subama जों narok no riwui tongnai hingkai bayasang जों tabuk thanglai sini silong tit common number ni bisingtui जों narok no house ending tini ni bagoi success hinani chai tongna hingkai जों narok no chai togoi tongo success bo rui tongo narok no ang saptao video narok no riya hingkai narok no ang 4 yakai 5 the narok no success hinai hingkai o saptao जों tini bai wngkhate narok 6 day ni bisingo tini bai hingkai जों sombar success wngkha मंगलबार जों success manliya hingkai budbar success wngkha hingkai budbar success wngkha hingkai tinibo success mannani जों khaitongnai hingkai जों oro kaisa success manliya oro success hingkai जों tini ni salobo जों success nanani chaitongnai tini success nanani chaitongnai hingkai bayasang narok no ang 4 days khai pano 4 yakai 5 day narok no ang khai pano success hinani chaitogoi tongo narok ani channel no puilani simi pathak jora nai tongdi tai bell icon click khai notification farmadar khai tongni bayasang hingkai जों tabuk thanglai chini main topic go hingkai bayasang miani salo phaio 40 tai 84 hingkai जों 84 tai 40 no 84 tai 40 no जों divided khaiye जों nailai laimani yakla narok no जों common number hinani chaitongnai hingkai bayasang narok no nai tongdi puilani simi pathak jora tui hingkai जों sikang obono जों calculate khai naigana sikang जों calculate khai nainai hingkai calculate khaimani yagulo जों nailai hingkai tarpore se जों house ending sini karilainai hingkai bayasang oro nongoi mangkhana narok hingkai 0 tarpore 40 tarpore 5 hingkai जों tini 5 house kaisa manui tongo hingkai जों 5 house kaisa mankha hinui khakao hingkai जों nari 40 by 4 plus 0 khalai equal to khalai 5
tamani ke sung mane waiso apna ek na nango hingke 5 hingke sung arbo 5 manka hingke তারপরে जों 5 manka hingke oro haina di 84 plus 8 plus 4 hingke 12 hingke जों oro 2 manka hingke जों oro 12 kaisa no flag kaina nangnai hingke जों norok no kok nei tabo जों oro 12 kaisa ma thungnai hingke जों swkang no house ending to already koka hingke norok no tabo जों rina nai tongo hingke जों 12 kaisa thungnai tini ni sala hingke abo khe just extra guti mano bayasang norok flag kaina kai norok flag kai mano extra guti no hingke 12 tarpore 12 ni pore 12 kaisa norok thungui mano 62 thungui mano tarpore 62 tarpore 82 thungui mano bayasang hingke 82 hingke 82 thungui mano tarpore 12 82 62 tarpore 52 emni to 5 house 52 hingke जों tei kaisa mano 5 house 5 ending 5 house 5 ending hingke amai ke जों mano 5 house 5 ending hingke o 4ta number kaisa norok extra rika norok chajakhe norok flag kai mano chajakhe norok flag takai di bayasang norok no ang abo extra guti hinui norok no rimasei hingke bayasang norok abo no normal guti o norok thungnai amsukhe thungni thungyakhe bo norok o kwrui tamoni hingke house ending norok thungui mano hingke bayasang tai kaisa norok no rinai tabuk tini ni jagdi pair o paika hingke abo pai mano ani hisab double 2 94 double 9 49 obono ani hisab pair o hingke o duita chance tongo hingke tai house ending to जों tongo house ending to double 2 tai double 5 to already hingke o duita norok flag kai mano norok chajakha hingke abo flag kai nai di hingke norok ni chajakhe norok flag takai di ang just guti kwbang riya norok abo main gut ang norok thungna amsukhe thungni o kok samanse hingke bayasang tabuk जों thanglai bayasang hingke oro nongui mankhana जों house ending last o rinai norok puila paithak jora nai tongdi tabuk hit guti obo hit guti bayasang obo hit guti no hingke hit guti no norok no rinai norok nai tongdi hingke tini ni hit guti wngkha de 68 phainai phaiya abo ulni kok thaipano जों rithepari mari khnai je ani target o manjakmani hingke 68 28 48 hingke double 6 tarpore 26 tarpore 46 okay hingke 2 house o duita senior o duita tarik manjago hingke oboni phalno kisa hit o thungui mano hingke bayasang norok abo chajakhe norok flag kai di chajakhe norok flag takai di norok nongui mankhana hingke norok no rikha hingke tabuk जों thanglai tabuk tai koyekta normal guti norok no tinta sirinai tini tinta hingke norok chajakhe abo flag kai di chajakhe norok flag takai di hingke normal guti ni thani wngkha de 62 86 24 okay 24 82 tarpore 12 norok 12 no thungna nangnai tamoni hingke 13 phaimani yagulo 12 o habui mano hingke norok asukno flag kai di norok ni chajakha hingke norok flag kai di chajakhe norok flag takai di hingke abo to ani extra si ang
narok rimani hingke narok abo sada kheplai khadi chadia kheplai ta khadi hingke bayasang tabuk chong thanglai chini house tai ending o hingke chini tini ni house tai ending wngkha narok no rinai 5 tai 2 hingke norok khak sai mano 5 tai 2 tamo norok nari norok nungoi mankhana house tai ending norok tini 10 khai panthai mano 10 ke thangka 400 ongnai hingke norok sajak hangka play khadi chadia khe norok play ta khadi jodi kintu kaisa kok norok moitona di jodi FR norok jodi success mangkha hingkai norok FR norok thangna muchukhe thangdi thangna muchuyakhe norok ta thangdi asuk si kok ke ar jodi FR success maya ke norok SR play khai mano hingke norok no kok asungno kwsarui hingke bayasang norok jodi video no chati tongkha norok video no share khai di like khai di norok ano comment khai sadi norok ni ja sungna tongmani hingke bayasang tini no bagai asungno sinai tei malayano next go hingke jotono no success manna bagui chaitokdi jotono no profit khai di jotono no ano support khai tongma bagui hambai।